App download करें और Sa ni bula, ni bula vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi vinaka oqo vei kemuni na veiwekani, ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai na veiyasai vuravura. Gole tiko yani na veivakananumi vei ira na wekada mai Toga, ena tiki ni gauna oqo ena vuku ni leqa tubukoso era sotava tiko oqo ena vuku ni kena kacabote tiko na ulunivanua kama ena loma ni wasawasa. E gole tiko yani vakanananu vei ira kece na dau sema tiko mai na program oqo. Au nuitaka ni oni na rogoca na veika era kacivaka tiko mai na tabana ni veivueti ena vuku ni vakanananu e tiko ni na cabe tale beka ga na ualoka. O kila sa da sarava tiko beka eso na yaloyalo sa ra vakau tiko mai, vakabula sara tiko na vuvale nei Ilesa Tora kei ira kece na wekada iTaukei era tiko mai i Toga ena tiki ni gauna oqo. Gole tiko yani na veinanumi vei kemuni, gole tale tiko ga na veimasulaki, gole tale tiko ga yani na vakanuinui ni o ni na rogoca na veika e sa gadrevi mai mo ni cakava ena vuku ni nomuni tataqomaki ena vuku ni leqa tubukoso e tarai Toga sara tiko ga ena gauna oqo. Ia au kila tale ga na veitukutuku matailalai ni vaka sa tekivu vakilai tale ga mai na ua lelevu ena veiyasai Viti. Sa vica tale ga na itukutuku rogo tiko beka mai Lomaiviti, ena sega ni guileca kina o ira na wekada ena yasana o Lau, vaka tale ga kina vei ira na wekada era tu na veiyatu yanuyanu ena veiyasai Viti, meda qaqarauni ena vuku ni kaci e gole tiko mai na noda tataqomaki ena vuku ni tau tale ga ni uca. Na gauna e tau kina na uca e dau vaka e curuma na waigaga na uca. Ko gole kina me taqomaki na noda, na tani ni wai e kerei me ubi, me kakua ni na laki vakacacani na wai e sa maroroi tiko ena loma beka ni tani se na vanua era tu kina na wai ni gunu. Vaka tale ga kina na tau ni uca, me ra kakua ni ra biu me ra cici tuba na gone se me ra qito ena loma ni 24 na aua se 48 na aua. Sa tiko oqo e liu, gole tiko yani kina na vakanananu meda rogoca na kaci oqo, ni veika oqo ena rawa ni yaco e noda vanua i Viti. Sara tiko yani na noda vakarorogo ena kaci ena biu yani vei keda na veiwekani da vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Ni bula, ni bula vinaka. E ka ni marau ni tiko tale ga oqo vei keda e dua na noda vulagi, vulagi dokai, vulagi sureti, ena vuku ni kena rogoci tiko na domodra na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa ni vanua vakaturaga o Lalagavesi. Da marautaka sara vakalevu na kena marautaki tiko na veitalanoa eso ena vuku ni yasana vakaturaga o Cakaudrove. Mai dabe sara tiko ga oqo na keda maliwa, e dua na kena gone, da rawa ni kaya beka, se marama se gone iTaukei ni vanua o Cakaudrove. Meda sa na vakabula sara oqo vua. Ni bula, ni bula vinaka, Doctor Sereana Kubuabola. Bula vinaka, Doctor Tarisi. Au vakavinavinaka niu sureti au mai meu bau mai veitomani tiko ena veitalanoa na bogi nikua. Vinaka. Isa, vakacava tu mada na draki e Suva, na vanua ni sema tiko mai kina nikua? Nikua e vaka e tunumaka vakalevu. E cava, e oti e tau na uca, oti ga lai cila mai na siga. E se va tiko ga ya na noa, va tale tu ga ya. Da qai lako tu vaqo, sa da na kau i veiu tiko ga, baleta ni da sega sara ni kila na gauna cava e lako mai kina na uca. Ia na yakavi qo dua na ka na levu ni kurukuru. Au sega mada ni kila se cava, baleta na ka ga au sa lai kila ni sa tukuni tiko na, e vakanananutaki tale tiko ni na macawa mai qo ena baci dua tale na draki ca. E dua tale na, sa lau ratou sa vadikeva tiko na tabacakacaka ni draki ni dua tale tiko na low pressure. Ia, na rawa ni, ia ratou sega ni se solia sara mai na kena matata eso, me tukuni se na vica na kaukauwa ni cagi, na siga cava, na vavarau cava, na veivanua ratou. Ka ga ratou sa tukuna rawa mai, da nanamaki tiko ga na lewe i Viti, me keimami nanamaki tiko ga ni na dua tale na draki ca na yabaki mai, na macawa mai qo. Gauna mada ga qo sa bera tiko ni oti vinaka ko na draki se lako tiko qo, uca, siga. O keimami li na savasava tiko. Lai siga ni ga vakalailai na isulu, me via mamaca sara na nona ga, cagina tale mai, keimami se baci cici tale i tuba me lai coki vata tiko ya. Na sigasiga ni mo nanuma, sigasiga ni bese ka vaya sa sega tu gona ga. Ia, ya gona na, ia sa na, ni kena draki li ni gauna qo ya, na sa tukuni ga vei kemuni. Ni nanuma tiko mai na maliwa ni Noveba ki na Epereli, dau gauna ni uca, uca vata kei na cagi, e. Oya keimami sa vana, sa keimami, i cava se ni qai keimami via ka me keimami rarawa kina, se me keimami sa vavarau ga. Sa ka dina taucoko, e. Dua dina na bula dina ni vakavakarau, e, sa gadrevi vei keda. Au dau rai tale tiko ga, Doctor Sereana, ena vica na yabaki rua sa oti, au dau wasea tiko na itukutuku ni vula vakaviti makawa, e. Dau tukuni tiko mai kina qo na vula e nuqa levu, sa qai dau lako vata tiko na veika dau yaco wavoliti keda tu. Dua sara ga vei ira na draki. Au qai dau vakasamataka, isa, o ira na noda qase, dua na ka na vuku ni vanua e tu vei ira, se cava nomu rai kea, Doctor Sere? Sa dina taucoko. Ni ira na noda i liu, ira na noda qase i liu, o ira era, na nodra bula e oka ga kina vakalevu na vanua. Na qele, na sautu ni vanua, na ika, na kau, na wai, ka kece vaya era kila tu gona kina. Ira sa qai dau kila tiko gona na gauna cava na lako mai kina na ika ka, mataka o kea, na uqa levu, na uqa lailai, na uqa levu. Gauna cava ena rawa ni na matua kina na uvi. Ko na vula ni sevu, kila, gauna oya, e? February, vula i sevu. Na kau cava ena se, na yabaki cava, ya sara tu ga. O ira na ka kece era vamuria tiko ga na veika va tu vakawaliwaliti ira tu. O ira sega ni mai kila, o ira January, February, March, sega, ka ya sa da, ya sa lako mai ya na gauna ni veisau qoka, e? Ni sa ra kauta mai na valagi na noda, na iwalewale ni bula, sa da na mai vagataka ya baleta ni keda tiki ni dua na vuravura ga, e, da veiwaseitaka vata na vuravura qo, ena rawarawa ga me da na tautauvata na noda vakasamataka na veivula yadua, e, dredre me da vagataka tiko ga na ka me baleti keda. Ia au nanuma, e, dodonu me o keda na iTaukei, me da vakabulabulataka tiko ga ya, me rawa ni da kila tiko na cava sara mada ga ko na gauna me da ka, na gauna cava, gauna ni tei uvi, gauna cava na gauna me da na lai cakava kina, gauna ni vavakada ni uvi. Ia, dua wale ga na ka au kila ni sa na rawa me na qai dua mada me na so me na vadikeva se na cava ko na draki veisau sa lako mai qo, na climate change, e? Se na lai veisautaka rawa, se na rawa ni na veisau beka na veika kece ya, me sa na veisau na vula. Na ka mada ga sa da kila tiko qo ni veisau, sa veisau vakalevu na draki, e? Na neimami dui loma ni vale, dua na ka na kena katakata. Sa da lomani ira, o ira era tu na veivanua me veiosoti na vale, e? Na katakata na siga bogi. Sa da sega ni kila gona me na caka vakacava na siga mada gona ga ni sa katakata ga mai na siga. Ia na bogi bau oti bau via malumu vakalailai. Ia keimami sa cawiri tu ga na iri ni cagi. Ko na ka keimami sega ni dau cakava e liu ya. Ya gona ko na draki veisau sa lako mai qo sa, ena rawa gona ni na lai kataka gona kina na ka me baleta na kau dau tei, e? Ia gona mada qo au sa kila o ratou na tabacakacaka ni teitei, o ratou sa vakacakava mai levu na veimata, vakataka na dalo, e? Sa levu na veimata na variety ni dalo. O ratou sa cakava mai qo me, au vakabauta yani o ratou sa kila tiko na draki veisau qo. Sa na veisau tale ga na veimata na cava, na variety ni dalo, me ra vakamau vata eso na dalo, me rawa ni tu vinaka kina, me rawa ni na sabaya na draki veisau sa lako mai qo. Ena sega ni na dalo wale ga, na vei so tale na veikau tale eso. Baleta na ka ga ya ra sa kila tiko ira na kena dau, e? Na kena na vinakati. Me sa da na vakaraica sara tale mada ga na veika me na veiganiti vata kei na draki sa da donumaka tiko qo. Ia o ira mada ga na noda qase e liu, vinaka me ke rawa ni dua mada me vadikeva tiko, se rawa tiko ga ni se laurai tiko ga na nuqa lalai, nuqa levu, na gauna e dodonu me ra sa lako mai kina, na vula o December, January, vaya. Kila me na dua mada me varaica, au sega mada ni kila, e? Sa dina sara ga, dua na ulutaga vinaka sara ga ya. Au kila na dua beka e varogo tiko mai nikua, e? Io, me na dua vei ira na gone qo, ke rawa ni dua vei ira na master, se ka me rawa ni, se PhD, me rawa ni na vadikeva na tikina ya, e? Na kena na ivola ni vula na gauna e liu, se rawa ni se lako tiko ga na gauna qoka, se veiganiti tiko ga, o i se vica sa veiveisau. Io, baleta ni sa da kila tale mada ga na waitui sa katakata mai, e? Na cava qori, na lase sa ra mate mai. Au sega mada ni kila na vanua gona me ra na kana kina o ira na veika ko da tukuna, da tukuna tiko ya ba vakataka na nuqa, e? Ena taucoko na veiveisau sa yaco tiko, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara, marama vuniwai. Io, au kila tale ga na nomuni tabana ni cakacaka e tiko na tabana ni chemistry, e? Na nomuni vanua vaka daru ni kaya na nomuni veitevioka sara ga qo. Ia. Se bera ni daru lade na nomu tabana ni vuli kei nomu vakadidike, rawa ni vakamacalataki kemuni mada vei keda na nomuni koro, koro ni vasu kei na vanua ni susu mai kina, oti daru sa na qai ladeva yani na nomuni tabana ni vuli kei na cakacaka. Oi. O yau na noqu koro mai Saqani. Mai na tikina tale ga o Saqani, mai na yasana ga o Cakaudrove, ia. Lomadauru levu ra tarogi au, mai saqa ni mai vei, ke saqa ni koro sara ga. Na noqu vuvale, noqu nickname na Daugunu, vei ira na kila na yaca na Daugunu, sa ra kilai ga qo, qo mai saqa ni, mai saqa ni qo. Io, noqu koro ni vasu gona au mai na koro Sule, mai Matailobau, mai Naitasiri. Dua e na koro i Matasawa, noqu koro dina, noqu koro ni vasu ga e tu sara ga mai na veiulunivanua mai Colo. Au vakawati ga i Somosomo, i na matavuvale mai na Qarivalu. Ko se, io, koya tiko mai kina vaya na yacaqu na Kubobola. E dau levu gona baleta niu qai tekivu cakacaka ga au sa vakawati sara ga. E levu ra sega ni kila ni o yau e dau gunu. Ena vica wale ga noqu lai vosa mada ga vei iratou na AGM ni isoqosoqo vakamarama na vula wale ga, na karua ni macawa wale ga ni December. E au vakamacalataki au tale, o kaya ni vosota, o yau gona e lewe ni Saqani. Noqu ina yacaqu, noqu matavuvale na Daugunu. Sega ni bera ga o ira na kila kece na veikorokoro ya i Saqani, me lako i Tawake, me yaca vakadua i, me yaca ni vaya i Udu Point. Ra kila kece na isema ni vanua ya ina noqu koro, e. Io, ya gona na vanua au cavutu mai kina, kei na vanua au vakawati kina. Sa totoka vakaoti. Ra e vei beka na vanua ni a susu mai kina na nomu se gone yalewa lailai kei na nomu tubu cake mai? Io, baleta ni qasenivuli noqu tubutubu turaga, keitou levu ga na gauna keitou sega ni tu, keitou sega ni susu sara ga i Saqani. Dua gona na kena leqa beka gona kina, au sega sara tu mada ni kila na vosa vaSaqani. Au kila, au rawa ga niu rogoca, au rawa ni kila, ia meu vosataka, e sega. Ia baleta ni keitou qai lako rawa ni tu ga ena koro ga au kila ni susu vakalevu kina, au vakamacalataka baleta niu, na veika kece au kila baleta na bula ina koro, au kila mai na dua na loma ni koro vakaturaga mai Urata, mai Wailevu East. Koya sara na koro ga au kila, baleta au dau tukuna tale ga vaqo ka vei ira, au qoliva na kena ura, au siwata na kena ika, au dreke na kena buka na gauna au se gone kina, e. Na loma ni koro ga au doudou meu lako kina, e yacova tu mai qo, e doudou meu tayabe kina, baleta tu mai kina, au veikilai rawa ni ga. E rawarawa cake vei au meu tayabe i loma ni koro e Urata mai na noqu lai tayabe i loma ni koro i Saqani. Ia gona, ia na koro ga ya, baleta ni keitou biuta ga mai na koro ya, au sa biuta ga mai na loma ni, na biuta ga mai Urata gona ya, mai Wailevu. Au mai vuli yabaki dua ga i Nayavu vei noqu tuakaqu a qasenivuli voli kea. Mani kaya koya meu sa mai vuli voli, au sa biuti rau mai noqu tubutubu, so qai yabaki 10. Au lako gona ga mai vuli ga vua e yabaki dua i kea, au sa rawata sara ga noqu veitarogi meu sa lako yani Cakobau. Au tu sara tu ga yani Cakobau ga mai na kalasi ono ya me yacova noqu fomu ono. Wow, sa dina. Ena nomudou lai tiko e Urata, na vuku ni cakacaka ni nomuni tubutubu turaga? Io, na mataqali keitou yabaki 11 mai kea noqu tubutubu turaga. Au sa fomu four tiko mai Sawani, sa qai vola mai o koya vei au ni koya sa na vakarau lesi, ni lesi gona i Wainika. Ia mai Tawake tale, me sa neitou yasayasa gona ya. Au sa fomu five tiko ga, au sa qai sereki, au sa sereki gona i Wainika. Au sa sega ni qai vakila, ia au vakila baleta ga niu sereki, e vaka ni levu tale ga ra wekaqu kece li tale ga na lewe ni koro ya mai Wainika. Sa qai oti baleta ni tiko ga eratou na weka i keitou tale ga mai Tawake, da lako ga mai Wainika, Tawake, sa qai lako sobu mai na veikorokoro i Saqani, e, Saqani, io. Sa totoka, totoka vakaoti. Me vaka nomu tukuna mai ya na cabuka, na qoli, kei na nomu laki tobo ura beka. E cava eso na ka o nanuma na nomu se tubu cake mai, nomu tiko voli na koro mai Urata? Dua na ka au dau taleitaka qo na siwa duna. Baleta e dua na ika rawarawa ni da rawata, baleta ni qai, e dau lasa tale ga baleta ni da dreta vaqo, ni via dreta, kila, au sega ni kila, au sega ni se bau vakaraica se vakacava na nona dau vakasama ira na duna na ka vaya ni ra raica me ra sa kania. Au sa kila ga niu sa viri ga na siwa, sega ni rawa ni sega, ni vakauasivi kevaka me keimami vakamate toa. Na ko sega ni da keimami sega tu na frozen chicken vata ko sa tu qo ka. Ina ka keimami susu toa ga, dau kuni vaqo me sa Siga Tabu keitou kana toa, sa mate rawa na siga Vakarauwai na toa, e. Me oti gona ko na kena gacagaca i loma gona ni toke, mo qai dau vagataka kina na me keimami siwa duna, me keitou yau mada, mo dau makutu gona na lai siwa duna. Ina dua na ka au taleitaka, e rua na ka au dau taleitaka, dua tale na ka au taleitaka gona na qoli ura. E, baleta e rawarawa tale ga, baleta niu taleitaka tale ga na ura. Baleta ni vaya ni o noqu nana, e vavulici au ina ka e vavulica o koya mai colo. Me dau kauti au tu gona i uluniwai, me keirau lai qoli ura tu mai kina, qai dau ura lelevu ura tu mai kea. Vata sara tale ga na ura, na duna. Na duna, na duna e ka lelevu tale gona ga, au sega ni kila e dau vakacava beka na duna lelevu ra dau yaco gona i cake, baleta me da nanuma tiko na duna. O ira dau vasucu, o ira lako sobu tale mai vuriwai, me ra qai mai vasucu, sa ra na qai lako cake tale. Dau vaya nodra vakawalewale ni bula na duna, e. Ia, so, e rua na ka ya au dau taleitaka na gauna au se gone kina. Na qoli ura, vata kei na siwa duna. Ia na cakacaka tale eso me vaka au tukuna na cava qori na buka, na cabuka, kei na dreke buka, e. Tiki ni bula na gauna ya, ni keitou vasaqa ga ina buka. Ni keimami vasaqa na kore sa kaya tu ga na open fire, e, na open fire. Dua na ka na noqu marau ni dua na siga sa kau tani vei vale noqu tubutubu turaga. Volia mai o koya dua neitou sitovu. Ko na sitovu vagataki tu qori mai na koro vavalagi au raica mai Australia vei ko na cast iron. Ko me ka me heating ka, io, keitou sega, volia sara ni koya me keitou vasaqa kina, ni tiko tale ga na kena ovani, e. Bau cegu mada ga kina noqu nana vavavi tu na kuro. Ia au vulica gona i kena vavavi tale ga ina kuro. Ina meu vavi, na vavi keke, vata kei na sikoni. I muri mada au sa, na gauna au sa lai qasenivuli kina, au sa qai lai vulica meu vavi bani, vavi madrai. Ina buka. Baleta ya na tu sara ga mai na veikorokoro vakaviti ya. Ya sa iwalewale ni bula gona ina na gauna ya. Ni se sega kina na livaliva na gas. Tu yadua. Sega sara ga. Era gone beka na gauna nikua, e so sara na rogo italanoataka ga na ka wasea toka nikua. Dua mada na ka na nona marautaka na marama tinamuni ni drau gole vata toka. Na laki siwa duna, e? Io. Siwa duna, siwa ura. Dua na ka wale ga qai lai vulica tale ga noqu na siwa, na qoli waitui, e? Io, ko dau taleitaka ga me sa qai dau volia ga vua noqu ta na lawa levu. Na lawa levu me qai dau oti ra lako tu kina vata ira na marama ni gauna lia o rere o koya beka ga era ni vakalawa levu. Sa qai dau ra lako me ra kauta tu na vui na marama ina koro me ra lai vagataka na lawa levu me ra qoli. Ia na gauna ni ua vaqo ra biuta na lawa, e. Me ra biu lawa ni sa so tiko mai na ua. Me ra qai yavi na lawa na gauna sa mati tiko kina, e, me na qai sa ra tatao tu kina na ura. Na ka kece vaya, dua na ka na noda, na vei keda vulica gona kina, e. Oti da oti tale ga ra oti ra, ka na ka vaqo na tataga, e, me tataga na lawa lalai. Me qai da tataga ena vatu, e. E vica gona na ka au vulica ena gauna au raica na gauna da keimami dau cakava tiko, baleta dau tukuni vaqo. Ni o sa taga oti ga e dua na ruku ni vatu. Kevaka o vukica, mo vukica lesu tale. Ia niu taroga yani, baleta na cava? Na sega ni rawa ni ra vakamacalataka mai vei au na marama. Dua tale ga vata ga na qoli ura vata kei na qoli duna. Keirau dau qoli vaqo kei noqu na. Baleta ni da lako tu, qai lako tu na samarini, da yadua na samarini, mataililo, nunu. Io. Oti ya da na oti da cakava cake na co, e, koya sa lako mai da rawa ni qoli vavinaka. Ni oti ga na dau karama o tinaqu. Biuta lesu na co, ma biuta lesu tale mai me rawa ni ciri tale. E, niu na taroga, na cava tale mo biuta kina? Ka biuta ga, vaga ya. Ka kece ya na isau kece ni veitaro kece au qai mai vulica na gauna au sa mai vuli tu kina na university. Sa totoka tiko ni da raica na vuku ni vanua vata kei na vuku sa qai mai vulica na nomu sa qai mai tiko na university. Da rawa ni kaya university tale ga tiko mai na koro. Se vakacava, Doctor Siriana? Io, dua na ka nodra kila. O ira na, ko ga ke ra lako ira na ilala ra tu qo na university, me ra lai bula ina koro, au sega ni vakabauta ni ra bula, era na rawa ni na bula ina koro. O yau mada ga au sega ni kila na bula ina koro. Meu ka meu nanuma, na talitali mada au sega ni kila. Kila meu talia na ibe, meu au sa rawa ga ni qai sema ga i loma. Ko meu tekivuna sara ga na ibe, au sega sara ni kila. Me yacova tu mai qoka. Au sa rawa ga niu qavi, au rawa ni kila baleta au vavulici kina, au qai vavulici vaka, au vinaka sara i koronivuli, e. Na werewere, na cukicuki, na kelikeli, na isivi, e. Ia, au qai mai vulica ga baleta niu sa qase, au sa mai tu gona e yadi Cakobau. Ka kece vaya dau vavulici na, kila, mo na vulica na vakataka na isivi, voli mo sa lai tukuni vaka me da lai keli water lily, me vawaitaki tale water lily pond. Sa koya ga ya, da na lako ga da qai kelia tani mai na soso, me rawa ni to tale na wai, e? Me rawa ni ra bula tale gona na du, na ika ra tu gona i loma ni pond, e? Sa totoka, totoka vakaoti. Kemudou lewe vica mada na veitacini, Doctor Serea? Keitou lewe vitu, keitou lewe vitu. Keitou le va na marama, ratou le tolu na turaga. Ratou sa yali le va, keitou sa vo tiko ga qo e le tolu. Isa. O, totoka vakaoti. Na nomu vuli voli mai ya mai Urata, kei na nomu sa qai gole ai, se bera nomu gole i Sawani. Nomu tiko voli mada ga mai Urata ya. E bau tu e dua na cakacaka o dau tadra tu beka ni o se gone yalewa lailai, mo vaka mo kaya loto. Au na vinakata mo cakava na cakacaka qo. Au vinakata ga meu qasenivuli, baleta au vinakata, ka kece ga cakava na tamaqu, au vinakata meu vakatotomuri koya. Baleta au kila tale ga ni o noqu na, o koya dau cavuli ni dau veivuke tu ina vuli, o noqu na sara vavulici au na times table, e. Na gauna au se qai kalasi dua, kalasi rua kina, e. Na kalasi dua mada ga vavulici au sara ga o koya meu vulica. Ni da na gauna times table, me kemudou kila na times table mai na two times, na times table ni tu, na rua, me yacova na 12. 12. Sega ni guilecava rawa na ka ya, automatic ga ni sa dua ga e taro mai vei iko, 7 times 6. Iko sa kila sara tu ga, gauna qo sega ni ka kina, dua na ka na noqu dau vakaraici ira na gone qo, o ira, na cava na nodra vakayagataka vakalevu na cava qori na calculator, e? Calculator. Io, ni o keimami li sega na calculator, na calculator ga e tiko ga ni me vakasama. Ke bale marama tinamuni e vola ena dua na tiki ni veva, sa qai bau kabilalaga se. Sega. O koya e vavulici au vaqo. O koya e vavulici au ena dua na sere. Koya na sa, two ones are two, two twos are four, two threes are six, two fours are eight, two fives are 10, two sixes are 12, two sevens are 14, two eights are 16, two nines are 18, two tens are 20, two elevens are 22, two twelves are 24. Dau tekivu ga na mai na rua me yacova ni lako cake. Vavulici au koya na tune ya, meu rawa ni kila gona kina. Sa totoka vakaoti. Raica, da raica ya, dua sara ga na framework ga mai na korosule ya, se vakacava? Na framework dina ga mai na korosule ga, mai na noqu koro ni vasu, e? Ya, na ratou na via sese beka mai Saqani na sere ya, sa rauti ratou ga mai na korosule. O ratou mai Saqani, ratou matai tale ga na lagasere, sega ga ni seretaki na ka vaya, seretaki tale veika tale eso. Totoka, totoka. Isa, ni ratou li mai Saqani, levu tiko na ratou domo kamica tiko na wekada mai Saqani, levu tiko na matasere. Io. Dau ratou na turaga ga nequ mai kea, ko na vaga ni Saqani, keimami sa na rairai dau rogoca beka, e? Ia, ko sara ga ya, ratou na Daugunu Boys gona ya, ra qiriqiri, ra taleitaka tu na qiriqiri, na lagasere, na buli sere. O yau dua ga na ka au dau taleitaka tale ga na lagasere. Meu lagata tu, baleta noqu ta sara tale mada na gauna se gone kina. Koya me dau vadiga na qita. Ia, me qai dau lagasere vaqo, ia, o yau dau vinakata sara meu lagasere vata kei koya, meu lagata na sere koya cakava tiko. Ia, as a, you know, 5 years old, 6 year old. Oti ya rau dau sereki yani na ganequ tale ga ni a dua vei rau vuli QVS, dua e vuli RKS. Gauna mada rau se vuli tiko i Bucalevu, rau dau sereki yani, rau na yadua tu na qita, me keitou dau lagasere. O yau ga, au na maliwai iratou tiko niu na via vinakata la meu lagasere. Sa qai lai vakuri tale mada i Adi Cakobau na lagasere. Se dua tukutuku tiko mai qo, Selita, ka tiko mai o koya. Ni o kemuni a dua na laga na o bawa. Mai koronivuli ya. Sara ga, rawa ni vakamacalataka mada mai, e caka vakacava na nomuni vuli sere na gauna ya mai Adi Cakobau? Oi, io, keimami na laga sere mai Adi Cakobau vaka me vulici ga vakalevu me ko the four parts, e? Na vakasere vakaviti, e, ni sega na laga sere vakaviti, dau vaka ga ya. Vavo ga kevaka mo vulica na vucu. Na vucu ga o sa na qai vataka gona ya na, vataka na o bawa se na duri toka. Ya ga sa qai vaka ga me base ga vata na laga, me vaka ga na laga meke. Dua na ka au lai taleitaka gona i Sawani. Au dau tukuna vaqo vei iratou na makubuqu. O yau e rua wale ga na ka au vulica vavinaka tu beka noqu tu mai Adi Cakobau. Na lagalaga sere vata kei na qito. Io, ko ga ya, baleta lai yaco sara gona niu lai choir leader. Oti au sports captain tale ga. Ia koya sara gona ga, me yacova ga noqu lai form 6 gona na noqu kauta tu na noqu dau lai lagata gona na sere, na laga sere. Ia, dua na ka ya au lai vulica tale gona ga i Sawani. Na ka beka ga qai lai vinaka kina vei au Sawani, baleta ni sa tukuni vaqo meda laga sere, na kena ivatagedegede i cake sara. Ko e vinakati mo na laga sere kina, e. Ia, baleta ni vaka me, na ka kece ga e caka beka na gauna keimami vuli tu kina mai Sawani, tamata taucoko e laga sere. E vulica me na two singing lessons in a week, e. Na keimami dau lai laga sere gona ya. Na vulici ga na sa ka ni dau levu gona na vulagi me ra lako yani. Era na lai oti ga na lai laga ga vei ira na sere. Caka na meke, qai caka na laga sere. Ia au na meke mada ga, au sega vakadua ni bau dau meke mai Sawani. Au se meke beka ga na sa Garugale. Na gauna sa qai kalasi ono yani kina, dau neimami meke tu beka ga na gone ya, e. Ni qai oti sara ga, au sa dau qiri lali tu ga, au qiri lali ga, au lagalaga. Levu ga na gauna tale ga au lagalaga ga. Au lagalaga tu ga, yacova tale ga ni form 6. Au sa qai mai meke beka ga na gauna meke kina na Old Girls na gauna ni 60th Diamond Jubilee. Au qai kerea me caka na meke. Au sa qai kaya qo, au sa na qai bau mai meke i ke, au meke tiko li mai qori, au kila vinaka wale tiko ga, baleta ni ratou laga vaqo na lagalaga e cala. Au tukuna e cala qori, e cala na lali. Ia gona, baleta ni ka wale ga ya au dau mau ca. Au takava tu mai koronivuli me, mai na noqu sa qai curu yani me yacova ga noqu sa lai suka mai. Na laga sere ga. Laga sere, laga meke. Lagalaga na meke. Ia, me baleta na qiri lali, baleta na qiri lali, vaka e dau dua tu dua na mataqali kila, e vica ga era dau tiko vei ira na kila vaya. Ia sa tiko voli ga mai na nomu se tubu cake mai, se qai lai tiko voli Sawani? Ia, vaka vei au ni kevaka me dua me sa taleitaka na laga, na catagi, music. If you're musical, e? Na ka kece ya ena lako mai vei iko, na rhythm, kila, o na kila sara ga mo na tavia vakacava na dramu, kei na kevaka mo vakauasivi na mataqali na ca, kei na wa ni vakatagi cava o iko na mo na qirita. E sa na lako ga mai na rhythm vaya, it'll come automatically, e? I think, that's what I think, if you're musical, e? O yau, to the extent, na gauna au sa lai form 6 tiko kina, au sa voleka ni biuta mai koronivuli, dua na ganequ e qasenivuli tiko mai RKS. Koya qai kaya vaqo ko koya, o iko mo vinaka cake mo lai vuli, mo lai caka vuli music. Mo lai caka noqu dua na ivola koroi na music mai Australia. O, na gauna ya au qai vaqo. Au na qai mai cakacaka tu vaqo, kei au sa na lesu mai. Ni gauna ya sega ni dua na cakacaka na lagalaga sere kei na being musical. Ni vinakati ga ya, it's either you're a doctor or you're a nurse, se o qasenivuli. Io, o kaya sega. O yau sa na vinakata ga meu qasenivuli, au sega ni vinakata meu lako tale mada dua na cava. Ke balebale ko sa raica koya na talent tiko vei kemuni, e? Ia, baleta rau qai veikilai vinaka vata kei na neitou music teacher, e? Baleta ni dau raica ga na ni kila li ni o koya ga vata ko tiko mai qori o Selita. Kila, baleta ni veisere kece ga, ia, ke caka na laga na sere me solo, ia, au sa na tukuna ga sere na me solo. Ia. Ko na ni rogoca saka mada na Meleni, ia, solo, tekivu solo mai kea na in an intermediate choir. A qai lako cake tiko me lai yaco sara ga na ga ena o Bau, na qori sa da lai yaco yani ina kalasi cake. Sa totoka dina. Oi, au taleitaka sara ga qo, tukuna tiko mai qo Ledua Waqaliti ni o kemuni a nomudou choir mistress na gauna ya. Io, au choir leader. I was a choir leader. E, ni kila dau tiko koronivuli me dua, like, you were sports captain, o mo gonevuli, e? Right. Au choir leader tale mada ga. E, meu veivakavulici sara ga vei ira na gone na tonic solfa. E, au lai vulica ga i koronivuli tonic solfa. E, baleta gona ni o iko tale ke, baleta niu taleitaka na lagasere. E totolo tale ga kina vei au meu kila na tonic solfa, e. Ni oti ya meu na dau vakavulica gona vei ira na gone na dau Siga Tabu vaqo, dau gauna ni vuli sere ni lotu, me rawa ni dau revise, me dau tovotovotaki na sere ko me ra na laga na gauna ni assembly, mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Dau lima na sere ni lotu me keimami na dau vakatovotovotaka. Ia me oti, meu na check taka mada na kena tonic solfa, kevaka e cala tiko ratou na tenor, se ratou na soprano, se, ia, meu koya sara ga, koya au sa vulica gona ga mai kina ya. Sega niu, ia, na ka ga dau vakavulica gona o music teacher. E totolo e so vei keimami, vei keda ena totolo na kila na sere, io. E so, koya ga dau tukuni sa vinaka mera sa tu ga i muri mera qai va. Me kune rava na domodra ra bass tu, sa ra cava i muri, au sega ni kila. Sa levu ra vakabula sara tiko ga mai qo, levu ra nanuma tiko na nomuni gauna ni lagasere. Kei na veivakatavulici vaqo, totoka. Ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Levu tale ga nomuni gonevuli ra vakabula tiko mai qo, Elena ni Cakau, nomuni gonevuli beka mai Bua College. Io. Ra vakabula tiko mai qo. Isa, o Nesi Tituku tale ga e tukuna mai qo ni o kemuni a nona qasenivuli ni science mai Adi Cakobau. Vakavinavinaka tiko mai o Nesi, tukuna mai o koya ni o kemuni o ni a vakauqeti ira tale ga. Lelevu sara na gonevuli mai Adi Cakobau me ra laki vuli ena university. Ena nomuni veivakauqeti. Totoka. Oi, vinaka. Baleta niu dau cudruvi ira. Ia, vinaka. Sega, dua na ka vinaka gona kina na qasenivuli ya. Baleta ni o moica dua na gone, ni o sa veivakavulici vaqo ka. Iko rawa ni o moica dua na gone. Baleta na ka ya ni o qasenivuli ya sara ga na ka o cakava tiko. O moica dua na gone me na rawa ni na tautauri na veika vinakati me vulica me yacova na nona sa na lai cakacaka, e? Io. Na veika kece ga au vakavulica mai koronivuli, vata ga keda gona qo na vuli mai koronivuli, ko ga au sa kaya. Na dau kelikeli mai Adi Cakobau, na kelikeli au se cakava tiko ga qo kai vale. Na sava isulu, na savasava, na masi valisili, ko e caka mai Adi Cakobau, se caka tiko ga qo kai vale. Io, na life skills, e? Na life skills. Koya vinaka gona kina me da sa qasenivuli vaqo, me da tovolea, me da vakavulici ira na gone. O keimami, au sa vakavulici ira tu so na gone Idia mada, noqu qasenivuli tu mai Bua. Bau so na gone ni, na koronivuli au vakavulici kina mai Bua College, ra vuli tale kina gone ni Idia. Ia, dua na ka na nodra dau makutu, e, ni da vakavulici ira, dau lai dabe vata sara ga kei ira nodra desi, mo qai taro, baleta na maths ga au vakavulica rawa ni volia vei ira. Maths, na maths ga au vakavulica vakalevu na gauna au vakavulici kina. Sa dina. Se tiko mai na gauna cava na nomudou taleitaka vakalevu na fika? Na gauna au se gone kina, rairai ko ga na nona dau laga sere ya vei au noqu na. Au sa kila e dredre vei au na vosa, language, e? Meu vulica na language, e vaka e dredre. Uasivi ni vosa vavalagi, e? Ia na ka wale ga e lailai kina ni qai vaka e rawarawa cake vei au na gauna au sa lai yaco kina form, au sa form 3, au sa caka ka tauri science, na, like, na biology, chemistry. E vaka sa rawarawa vei au meu sa lai tavuki sara meu vulica koya. Ia na vosa vavalagi, e bete tiki ni vuli ya, e. Mo na rawata nomu pasi na vosa vavalagi, mo na qai rawa ni dewa tiko ena veitarogi, e. Io. Au kila baleta beka ga na ka gona qo sega ni taleitaka kina au na biology, baleta lailai kina na fika, sega tu kina na naba, sega soti ni levu, levu ga na vosa. Au sega ni taleitaka ya. Io, keimami sega ni vuli physics. Au qai lai tauri physics ga i na university. Ia na chemistry, baleta niu raica ni ra tu kina na naba, e. Na veika kece na kedra dau sema na atoms, na elements mada, e. Kevaka na common salt, e, common salt da tukuna vaqo sodium chloride, e. E rawa vakacava me rau sema vata na sodium vata kei na chloride, ya gona ni da vulica gona, sa qai tu gona ka au sega ni kila ira na gona era dau vulica na periodic table, e. Ya gona na kena ilakolako me da rawa ni vulica gona. E rawarawa vei au niu sema vata na naba, baleta niu, ena rawa kina niu kila ni na chemistry e base vakalevu ga ina naba, mo na kila na naba. Na rawa koya gona rawa ni qaraqa ira, dau rawa ni react gona kina e so gona vakauka ya, e. Either magnesium chloride, ni da kaya vaqo magnesium Mg chloride, Cl2. Ia na sodium chloride, NaCl, e dua ga na chloride. Ya gona, e kila, ya mo rawa ni vakamacalataka vei ira na gone na cava e MgCl2 kina na magnesium chloride, na cava e NaCl e dua ga kina na Cl ina sodium chloride. E rawarawa vei au ya, baleta niu lako ga na periodic table, da qai vavulica gona vaya. Ko meu lai vulica tiko na vola vakasamataka tiko na veimataqali vosa ni biology kei na history, au a tovolea vakalailai na history, sa mosi ga na uluda. But dredre vei au ya na subject areas ko me tu kina na levu na vosa, e. Sa totoka dina. E marautaki sara ga ni da raica na, vaka da dau rogoca tiko na vosa ya na numeracy, e? Numeracy and literacy. Ke balebale na nomuni, na, your strength is in the numeracy area. Numeracy, io. Totoka sara ga. Vakacava o ratou na nomu qasenivuli mai Sawani ena gauna ya? Era sa raica mai na ka o taleitaka ni o sa tekivu mua ena vanua ni ena science? Vaka vei au ina, e sega, baleta o ira se ni form 3 vaya, sega sara ga ni se dua ira lako mai ra veivakavulici, e. Baleta se every, taucoko keimami taura vata kece na subject area. Sa lai lako ga mai na form 6 tale ga, sa vaka me sa ni ko sa na taura ga e lima, baleta ni oti mo na dabeca na nomu university entrance, e. Ia, ya sa qai limitaka sara ga o rawa ni taura e va se lima na lesoni, e, baleta ratou na wilika na English plus best three, e. Na university entrance. Ia, au i kea au sa digidigi sara ga, koya ga au sa cakava ga na maths ga na chemistry. Ina, io, baleta ni ka ga au sa qai lai kila gona kina dua na marama ni valagi, koya dau turi keitou tiko na maths. Koya principal tale ga mai koronivuli o Miss Foster. Sa veivakavulici vaqo ko koya, so na gauna me sa dau via dredre, sa bang-taka na papa lolo. Ia au ni sa dau so na gauna ni so ra cudru vaya na qasenivuli, au sa na galu tu ga. Kila ni vaka eda sega ni vinakata me yavalati keda ni ra cudru vaya na qasenivuli, e, ni ra tamata ga, e. Ia eda dau oti sara ga me qai kaya, sara na, na cava na nomu na ka qo? Ka, io, okay. Sa na qai vakamacala. Right. Vagona ya. Ia na naba ga e vinaka vei au. Rawarawa vei au. Toka. Right, sa lako vata tiko mai na naba, lako vata tiko mai na nomudou qiri lali, vata kei na nomudou lagasere. E? Ra sema vata kece tiko mai na vei qualities kece vaya, e? Sa totoka. Sa raica qai na nomu mai qasenivuli. Au kila ni levu tale ga na qasenivuli era vakarorogo tiko mai qo. Dua dina na itavi levu, e, vei keda na qasenivuli meda na saravi ira tiko na gonevuli. Eda rawa ni raica tiko, na gone qo na gone dau volavola, se na gone qo na gone dau vosa, se na gone qo e taleitaka na vakamacala, se na gone qo e vinaka na fika, e. A rawa ni qai gole yani kina na noda itavi vaqasenivuli, Doctor Sereana, e, na noda vukei ira na gone. Io. Ena vakatau sara li ga vei iratou na qasenivuli na veika eratou na vinakata me ratou na vakatakila vei ira na gone. Ena sega ni rawa ni na dua ga na qasenivuli, na vinakati ira na qasenivuli taucoko ra tiko i loma ni koronivuli, me ra na vakaitavi kece na nodra susugi cake tiko na gone. Sega ni ka rawarawa. Au mada au dau kaya vaqo, dua na ka na noqu qoroi ira, ira na primary school, ira na qasenivuli primary school, e. O yau au sega ni vakabauta niu na rawata ya. Vei keimami na sa, vei ira na gone era sa qase cake, e rawarawa cake ni sa ra tuvatuva mai na veika bale era sa kila mai, me ra qai yaco mai ni ra sa yaco mai vei keimami na qasenivuli secondary schools, e. Io. Ia ni ra qai yaco gona mai ko secondary school ya, iko sa rawa sara tale ga ni kila o cei na gone vata me vaya me, o ka na gone matai na maths. O koya na sini, o koya matai tale ga na vinaka na chemistry, sini vinaka na biology, sega ni vinaka ina history se cava. Ia sa e dau vagava, au sini kila mada se o keda beka ga ni taukei vua eda digidigi, baleta beka ni oti e cava. Au sega mada niu se vakaraica o ira na, o ira sara mada na kai valagi, e. Baleta ni nodra vosa, na vosa vavalagi, e. Ia, au sa kila sara mada ga e so tale mada na kai valagi, dredre vei ira na vosa, na vola mada ga na vosa vavalagi. Mera vola vausivi kevaka mera via publish, e. Ia, mera publish, baleta e dua tani na vatagedegede ni vosa mera tukuna, se mera vola thesis, e. Vola thesis. Au sa dau donumaka vei keda na, sa kila ga, keda na sini noda vosa na vosa vavalagi, dua na ka meda cava beka, meda rawa ni da tadolova yani, me rawa ni da na lai vola rawa kina dua na thesis. Master's thesis, se PhD thesis. Io, dua na ka na kena, io, sa na vatau sara ga vei iko na nomu yalomatuataka na vosa. Dina mada ni o yau niu sini taleitaka na language, e. E leqa gona ni da vola thesis vaqo, da vola li gona ga vavalagi. Meda na rawa ni na tuvatuva vakavalagi na ka. Ia me vinaka ni ra tiko ira na noda qasenivuli, ira qai kaya, okay. Tovolea vei keimami na caka science, e rawarawa beka, au sega mada ni kila ni ra se rawa na vola thesis vei ira na social sciences, e. Baleta na caka science, sa lako ga na experiment, e. Ni o iko vakadidike tiko ga ina lab. Sa dau tiko ga na methodology, na cava o cakava ina lab. Sa qai lako na nomu results. Results kece mo sa qai tabulate-taka nomu results. Oti mo sa qai lai vakamacalataka nomu result. Mo na qai raica gona kina se lako vata na ka o iko sa hypothesize-taka mai liu, e dina mai na ka o, mai na nomu result o cakava, se cava e rau duidui kina, na cava e tautauvata kina. Io, ia mo na vola tiko li vavalagi na ka ya. Sini, ni mo na rawa ni kila mo vakadewataka mai na naba, mo qai lai vakamacalataka na cava e vakina na nomu naba, vakamacalataka na iyatu vosa vavalagi kece ga e vakayagataki kea. So, e sini tukuni yani keimami sini taleitaka na language, ni sa koya sara ga ya, keimami sa cakava, sega, baleta ni o sa via caka thesis, o sa via caka masters, se caka PhD, mo na rawata na vola, na vaka na vola composition, e? Sa totoka vakaoti. Nomu sa qai gole na university, sa qai lai o cakava na lesoni vakasainisi, na nomu cakava na matai ni koroi? Ia, matai ni koroi, au a tekivu cakava noqu diploma in science education, e? Ia, baleta ya, au yabaki rua ga au sa rawa ni cakacaka, e? I was eager to, kila, au sa vinakata mada meu totolo meu rawa ni cakacaka. Sa oti ya, au sa qai lesu tale mai. Au sa qai mai vuli tale, au sa qai vuli cake, au sa qai cakava noqu matai ni koroi, noqu Bachelor of Science. E Bachelor of Science, au sa kila ga, au sa digitaka ga, au sa major ga chemistry, maths. E rua ga ya. Ia, sini mai kena ibalebale niu sini tara tale na veilesoni tale eso. Na gauna keimami se vuli kina o keimami ya, ena gauna ya. Mo na gone taucoko e caka Bachelor of Science, me na caka biology, me caka physics, caka chemistry, kei na maths. O yau sini caka physics, me noqu vuli mai ACS. Sa keimami qai tukuni me keimami na cakava, keu via caka chemistry, meu na cakava na physics. Sa qo koya ga ya, matai ni kalasi, vaka ga au vuli tiko na dua na vosa vaFaranise beka se cava. Noqu sini kila na cava e tukuni tiko. Ia vinaka, sa oti ga, sa qai lako ga mai. Sa vinakata ga na cava beka, na yalomatua, cakacaka kaukauwa, kei na nomu solia levu nomu gauna na nomu lesoni, e. Mo cakava kina na science. Ia, na ka wale beka ga e dau dredre kina na science, e levu na gauna mo na cakacaka duadua voli kina. It's, e could be a very lonely field, ni o tiko voli na lab vata kei iko, e. Ia au cakava gona na maths vata kei na chemistry, noqu majors. Na gauna ga au sa lai caka noqu masters kina, au sa mani nanuma me dina niu a via cakava na maths. Ka au qai lai vakasamataka, au na qai cakava tu niu sa na caka maths. E vinaka cake vei au meu caka chemistry, e levu cake na vanua au rawa ni apply-taki au kina, e. Sa koya sara ga au sa mani cakava noqu masters na chemistry. Koya sa qai lai yaco sara na PhD. Sa na ulutaga cava ni digitaka ni vakadidike kina na nomuni masters? Na masters na studying of magnesium in soils, in Fiji soils, e? E vica tiko na dau tukuni vaqo iratou na major elements ina qele, e? E dua tiko na vei iratou ya na calcium, na magnesium, na sodium and potassium, o ratou na macronutrients, e. Io. Au qai vinakata gona meu raica, baleta na calcium vaka e levu, e, kila ko na lako tu na lase, na levu ni calcium, sa qai vinakata kila na magnesium, baleta me ni vinakati keda na cava e, na qele vakacava e tu, me high concentration na magnesium, e, i vei na vanua, e vica na ivanua vakalakova na kena qele. Ni yaco ga au lai kabata na ulunivanua i Korobaba, meu lai kauta tale ga mai kina na qele kemudou. Sa vakacava nomu cabe na siga ya? O, qai tau tu na uca, qai otioti ni siga ni dua na yabaki ya. Au sa via kaya mada ga meu dua, ia, koya ga, baleta ni kai valagi li neimami supervisors, e? Koya sega tale mada ni vakaduiduitaka na siga se cava. Sa vinakata ga o koya me keirau na yaco ga i Korobaba, sa yaco ni Korobaba, sa qai lai keli. Meu sa qai dreketa sobu mai 16 kg, au na sega ni dau guilecava rawa na iwiliwili ni qele ya. 16 kg of swill. O keirau ruarua, meu rawa ni kauta sobu mai kina noqu qele ni sa lako sobu. Qai sisi na gaunisala ni da sa lako sobu mai. Ia, e sega ni o koya ga ya, e vica tale, o koya sa vukei au ga na ivakauta tale mai na qele tale mai na Waicoba, i Koronivia, mai Seaqaqa, o ira na veiqele ko e caka vakalevu tu kina na teitei, e? Ka mai Seaqaqa ya na cava qori na dovu, e? Dovu. Sa dina, kena ibalebale mo cakava tiko nomu vakadidike mo raica na kena bibi na vakabulabulataki ni qele kei na teitei, rau sema vata tiko? Sega soti. Baleta, cava, na ka wale ga au a raica tiko gona o yau i kea, koya ga ya na element ya na magnesium, e? Baleta kevaka e sa mani lailai na magnesium, na cava gona me na qai na nutrient cava, baleta ni sega ni rawa ni kevaka e na lailai na magnesium, na ka gona e dau yaco vei ira na vunikau, na kau era dau vaka era me sa via, me via dromodromo, sa sega ni ra drokadroka sara, e? Io. Sa dina. E vinakati vakalevu na magnesium ina dra ni kau, e? Sa dina. Kevaka ena lutu sobu e so na magnesium ena so na vanua, e cava ena vuku ni nomudou vakadidike me veisosomitaki? Ena vuku ni kena gadrevi e vakalevutaki na magnesium ena nomu vakadidike. E tiko so na vakabulabula ni qele ko era sa cakacakataka vaya me rawa ni levu, me na veisosomitaki na magnesium ina veivakabulabula ni qele ko e vagataki, e? Ia. Na gauna au sa lai cakava kina noqu PhD, au sa qai vagataka oya, au vakaraica wale mada ga ko na kevaka e vagataki na biosolids, ko na waste treatment plants, ko na me ke rawa ni vagataki gona ya me vakabulabula ni qele. O, ia dua na ka na kena vinaka na biosolids, e? Ia leqa wale ga na kila baleta ni sega soti ga ni da taleitaka me da vagataka na benu mai ni waste treatment plant, e? Dina. Kena ibalebale na tikitiki ni nomu vakatutu ni vakadidike, a? Io, ya ena noqu caka PhD. Sa. Ena noqu cakava na magnesium, au via vakaraica wale ga magnesium levels ga ena veiqele kece ko ra vakauasivi ko ra tei tu kina na, ko ra tei tu kina na qori na kau i Viti, e, na so na pine, na pine ko mai Nabou. Sa qai tiko ira tu ga na mai Seaqaqa na qori na dovu. Koronivia, baleta na vanua, e kila eratou vakadidike tiko kina vakalevu mai Koronivia, e? Right. Sa dina. Ia baleta ni ka na qele li vada, sa lako ni vaqo dua na site. O iko na taura na topsoil kei na lower level soil, e? Na organic layer na ina ke dau bulabula, e? Ka kece ga e tu i kea. Baleta ni ka dau vinaka kena vaqo me da mulch, e? Dau tukuni vaqo. Biuta lesu tale na co, ni o sa kotiva na co, so biuta lesu tale e ruku ni ka, ia na ka vinaka ya. Baleta na kedra na ka sa tiko sara tale ga ina mulch gona ga ya. Na elements ga ko e ni sa cava qori, ni sa decompose na co kei na benu, na ka kece na nutrients kece tiko ina co vata kei na benu ya, ena lako tale ga i loma ni qele. ka gona era vinakata gona e Tui Naqele sa ra na qai domica cake gona na waka ni kau me rawa ni ra vagataka tale ga o ira. Sa ni o ira ka na ga mai na kau bita gona i Naqele. Sa totoka. Se vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu veiwasei tiko, nomu veitalanoa tiko nikua, na nomu tiko na turaga ni Rewa qo, ko sa mai vakacegu Inoke Ratukalou. Mai na SPC, e? Ni o koya soil scientist, e? E talei ni da raica na isema ni veiwekani ni nomuni vakadidike, vaka tale ga kina vei na nona mai vulagi tale ga koya na noqu porokaramu, vakabula tiko yani qo na vuvale na Ratukalou, totoka vakaoti na noda mai veiwasei tiko na ivatavata qo. Ni da qai mai raica tiko Doctor Sereana na vei keda na iTaukei, e, na levu ni vakadidike kei na veika eda sa rawata mai na noda vuli, e talei ni da qai mai wasea vei ira na noda lewe ni vanua me ra kila tale ga na bibi ni noda cakacaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara noqu marama. Ia, dua tale ga na ulutaga au a nanuma tiko me daru mai veitalanoataka na nomuni sa mai cakacaka tiko na kedra maliwa na marama ena soqosoqo vakamarama ni yasana o Cakaudrove. Rawa ni o vakamacalataka mada, e a tekivu vakacava na nomu gadreva mo gole yani mo laki cakacaka vata kei ira? Na gauna sa vakacegu mai kina na cakacaka mai na university, e vica na vanua au nanuma meu vagataki au kina. Na soqosoqo vakamarama e vu sara ga mai vei au ga meu nanuma meu lai veivuke kina, e. Baleta wale gona ga ni ra gadreva vakalevu na marama ena veikorokoro, au sa raica mai neitou koro sara mada ga mai Saqani. Sa vinakati mada ga na veiliutaki na veikorokoro. Me ra sa kila vavinaka na marama na veiliutaki na veikorokoro, me rawa ni ra kila se cava ena dodonu me ra cakava. Ia, se ni ka rawarawa tale mada ga, ena ka wale ga sa qai mai vinaka kina na isoqosoqo vakamarama, e tiko na kena, ra dau, au sema na kena, na tuvatuva, na strategic plan, e? Ni soqosoqo vakamarama tale ga, e vica, e lima tiko na vanua eratou plan taka tu me ratou vakaraica na vuli, na environment, na kena maroroi, na veika e tu vakawaliwaliti keda tu, e. A qai tu tale ga na kena vakaukauwataki na tei kakana bula, na kakana bulabula, sorry. Na kena kakana bulabula, io. Au sa qai vakaraica gona ni baleta o ira na tiko mai ya mai na koro, sega ni kila me ra na vakadewataka vakacava na strategic plan ko ratou sa tuvana mai na valenivolavola liu. Me lai yaco gona vei ira na marama ena veikorokoro, na cava kena ibalebale ya vei ira. Meu na tukuna mada ga vakadodonu, au mada ga au cakacaka vakadede tale mada ga mai na University ni Ceva ni Pasifika. Dau dua vaqo na strategic plan. Sa rawa ga ni da vasaga toka na cava na kana ya, me da cakacakataka vakacava na strategic plan ya, me rawa ni rawa kina na outcomes ko da vinakata me da tuvatuva. Ena loma ni 5 na yabaki, dau levu na strategic plan, 5 na yabaki, so e 3 na yabaki, so e 6 na yabaki, e. Ratou na soqosoqo vakamarama gona e tiko gona na ka vaya, au sa qai vakaraica gona. O, me ra lai kila vakacava na marama, me ra tuvatuva vakacava na nodra cakacaka ni liga, e? Na nodra cakacaka. Baleta na nodra cakacakataka na strategic plan. Au sa qai dau nanuma gona me vakataka, au sa qai kaya vaqo, okay, na nomuni economic viability. Me ra vakabulabulataki na nodra rawa ka vakailavo, au sa qai kaya vaqo ko vei iratou mai Saqani. Na voivoi, baleta ira dau talitali, ira na marama. Na ka ga me caka, o kemuni sa vakavoivoi taucoko, o cei soti e vakavoivoi levu? Na ka ga au sa qai kila ni sega gona ni so e sega tu na nodra voivoi, e? Sega ni se levu na nodra voivoi. Ia na cava ni sega ni teitei kina me rawa ni levu? Na ka ga au sa qai kaya, okay, ni cakava nomuni strategic plan me vaqoka. Loma ni vula qoka, me veimarama kece me tea e 20 na vu ni voivoi. Tekivu vaya. Me rawa ni loma ni dua na yabaki, kemudou sa rawa ni, dua na marama sa rawa ni tea e 240 na vu ni voivoi. Ia sa bau dua na iwiliwili levu, ke vinakati me levu sara. Vakataka sara tale ga na, ni sa na kakana draudrau. E vica na vu ni bele o ni vinakata mo ni tea ena dua na siga? Me na dua, me na lai vidavida valalai vaya vei ira na marama tu ina koro. na kena, na vinakati me ratou na cicivaka na nodratou walewale ni bula ina koro. Me vakayagataki kina na strategic plan. Na ka yaga na strategic plan. Sa qai vo wale ga me rawa ni kau mai na strategic plan ko e overarching vei ira na i mai na yasana. Me rawa ni lako tale ga mai vei ira ina koro. Ko na tikina ya e vaka e veicaleqayaki. Baleta ni ra sa na me na ni ra dau lai boso o ratou na executive committee, o ratou me ratou na ripotetaka na cava era sa rawata tiko na koro. Na ka wale ga da na rawa ni na kila qo, sa rawa ga ni na ripotetaki mai na strategic plan. Na cava nodratou plan, na cava ratou sa rawata mai na strategic plan ya. Ko gona au sa mani nanuma vinaka cake vei au meu lai veivuke tale ga, meu ira tale ga na vo ni veitikina, e? Se na veikorokoro. Me rawa ni caka i tou mada ga i Saqani yani via tinikava tiko na koro, sa bau dua na cakacaka levu, au sa sega mada ga niu lakova taucoko na veikorokoro. Ia, au sa vakanuinui tiko ga ni o ka na liuliu ni soqosoqo marama ni tikina, o koya marama ni Saqani, e, koya au sa nanuma meu vavulici koya mada gona ga, me rawa ni qai lako koya me qai lai vavulici koya, vavulici ira ena veikorokoro tale eso, e. Ia, na cakacaka levu na vavulica na tauri ira tiko na marama vaya. Au sa qai mani, baleta na yabaki sa oti, au sa qai na yabaki yani ya, au sa qai bau nanuma meu lai bose vata gona kei ira. Levu na ka au lai na gauna ni bose ni yabaki na AGM. Au lai vakaraica eso na ka au nanuma. Vinaka ni ratou ciqoma na kivei keimami na sa qai lako yani vakadua. Me keimami bulai vosa tu ina bose, me keimami, baleta ni keimami sa sauma ga neimami 4 na dola, curucuru ni bose, keimami sa rawa ni lai vosa gona kina. Ia, ya na yabaki sa oti. Qai yabaki, ya na yabaki na 2020, e? Qai yabaki sa oti qo ko na 2021. Dua na ka ya ratou qai kerea mai meu lai matataka na, baleta sa dredre tiko kina na veitosoyaki ni mai o ira na tiko mai vanua, me ra lako mai Viti Levu. Baleta ni a apply taka na dua na cauravou, dua na turaga ni Vailau, koya e part time tu mai vei keitou na soqosoqo vakamarama. Koya dau nona cakacaka tu ga na volavola na proposal, e? Me ka ni lavo. Baleta o Cakaudrove, o koya sa register me vaka e dua na non-government organization. Sa, koya gona ya, o ratou sa rawa ga ni kerei lavo vaya, e? Qai dua gona na ilavo, o ratou qai solia na matanitu o Merika, mani kerea gona mo ka na ratou veivosakitaka, mo yau ga, meu via sa matataka na soqosoqo vakamarama Cakaudrove, meu rawa niu lai ciqoma na isolisoli ya, na certificate ni solisoli ya mai na US Embassy. Au mani lako tu gona kina. Au lesu ga, au vinaka, dua na tamani vuli levu vei au ya, e. Noqu lako mada ga i kea vei iratou na US Embassy na kena lai, keitou le va na, o ratou na le va, ia, le va o keitou na soli vei keitou na ilavo na yabaki qo. O ratou na honey beekeeping, ka, e dua tale na, dua na vaka na arts association se cava. Dau ratou na ka ni cakacaka ni liga tale ga, e. E dua tale ga na soqosoqo mai Toga, dua na soqosoqo vakamarama mai Toga, soqosoqo ni marama mai Toga. Vata keitou ga na soqosoqo ni vakamarama i Cakaudrove. Ia, na kena, na inaki ni lavo ya, e 47,000 na dola, e. Me ra na vavulici kina na marama, me ra dau rawa ni caka bisinisi. Me ra caka to be business people, e. Ke me rawa gona ni ra na dau vakau nodra ya, me ra export, to be exporters, e. Ni nodra craft, se cava ga na yaqona, se cava ga ra cakava tiko. Me rawa ni ra na maketetaka, me lako, sega wale ga ni lako mai kei na veikorokoro vavalagi, me lako sara tale ga i Merika, i Australia, i New Zealand, se na veivanua cava ga e vinakati mai kina. Baleta ni o ira tale mada ga na noda ra sa tu tale ga vei rau ni na veivanua tale ga i vuravura, e. Ko gona na qai vinakati gona vei ira na marama gona vola ilavo ya, me ra vavulici kina na marama. Me rawa gona ni ra na rawa ni na vabisinisi. Ia, dua na, e sa qai dua na cakacaka levu qo. Baleta na COVID, o na turaga Tovata koya a cakava na ka ya, koya mani cakava. O ira na marama, me ra na vuli, me ra na vuli. Again, sega ni kila na kena vosa vaviti, me ra na vuli virtually. Me ra na tiko ga mai na nodra veikoro, me ra na qai vulica tiko ga na ka mai vei iratou na tiko yani Suva. O ratou na facilitator ni caka vuli qo, ratou tiko yani Suva. Ia koya ga na sa caka tiko na qo na orientation, sa caka oti mai Savusavu na siga Vakaraubuka sa oti. Vei ira na marama era dau tukuni Cakaudrove veivanua, yagona i Vanua Levu, na yanuyanu Vanua Levu. Ena siga Moniti qo me rau na lako rau na rua na o kana project coordinator vata kei na dua na gone yalewa na nona ivukevuke. Me rau lako i Somosomo, me rau lai cakava na orientation vei ira na marama mai Cakaudrove veiwai. Ia, ira na veitikina, na veitikina, ira na veitikina kece. E via vinakati gona me ra na siga, au check-taka na naba ko ra sa vola mai me ra via vuli, sa 56. 56. Ia, e mada ga ko ira sa register. Ia ni na noa vakauta mai vei keitou o kana project coordinator na siga Vakaraubuka ni so ko a sini volai tiko na yacadra. O ira lako tiko na ira sa rogoca ga, o ira vinakata tale ga me ra na vuli. O ira na sauma ga vata kei ira, vata na virtual training qo. Na soqosoqo vamarama me na solia na nodra data, baleta ni ra na vagataka tiko na nodra talifoni. Era sa dua na tamani bolebole levu vei iratou na vakacici tiko mai Savusavu vata kei ira sara tale ga na marama. Me ra na vulica na gone, na marama na ka me vaka na online classes, io ra Zoom classes. Vaka sara dua vaka tiko kedaru. O ira sa keitou sa na vagataka ga vakalevu na Zoom. Baleta me ratou na Zoom tiko yani o ratou na facilitator i Suva. Baleta ni dua ga me Zoom vei ira kece sara ga na veimata gona ena veitikina. Ko e 56 tiko ya na lewena. Au sega mada ni kila se na vica tale ko ira na vinakata ga me ra mai curu ga ra sega tu ni se register na yacadra. Io, ya gona na ilavo gona ya ko veiqaravi tiko kina. Na ka wale ga au veiqaravi, au a veivuke kina vei iratou na noqu saga meu vola vei iratou na kena project plan. Ni ka qoka, ni cava qoka ni me baleta na project qoka, e. Io, sa qai vakavulica, ia vinaka ni ratou gone vinaka na gone, ko na project coordinator, gone matai, e gone lewe ni loma ni Savusavu, e matai ni vosa vaviti. Na nona vakatuvana ka, na nona vaqara na iratou na facilitators kei na veika me ra na vulica na marama. Ena nodra vuli bisinisi. Na vakataka na biodiversity, na cava qo, na biosecurity, na kena vakau, na cava soti me ra na kila, na banking, na veimataqali tax me ra kila tiko. E duidui, ena walu na nodra vuli na marama, e va na aua dua na vuli, na veivula, e? Veivula kece na caka tiko kina, me na walu na vula, me na va na siga nodra na vuli tiko. Vaya, virtually, e? Sa oti na va na siga ya, me sa na qai dau dua na vula ni oti ya, me ra na vaka, me ra vaka nodra practical classes, e? Ina nodra tiko. Io, ira na tiko ga me nodra veikoro. Dua na sema qai caka vakadua, au sa kaya gona vei iratou na soqosoqo ni marama levu na neitou vale vulavula i ke. Kila, dua na ka vinaka qo, baleta kevaka keitou sa na rawa ni rawata mai Cakaudrove na ka qo, keda sa rawa ni vagataka na ka qo me ra vuli kina na veimarama kece, me virtually tale ga vaya, e. Baleta dua na cakacaka levu me da rawa ni veivakavulici na veikorokoro kece, e. I Viti, e. Ia vei keitou mada ni, keitou mada mai Cakaudrove ni 134 na levu ni koro taucoko, e. Sa qai wili kina qai vara dui tutu ni tu yani ya, ira tu yani yanu. Qai tiko ko tiko yani yanu levu. Sa dua, ia dua na ka au e vola gona mai neitou project coordinator vei au ia. Dua na ka na taleitaka na marama ni sa vakamacalataki gona vei ira ka qo ena virtual. Era caka vakacava, me ra na Zoom. Keitou na solia, me na solia yani na soqosoqo marama na nodra data, me ra ni na rawata kina na nodra, me ra ni ra na rogoca. Sa ra vakaukauwataki me ra va email. Vakasamataka qo, qo ira na marama ra tiko ena koro. E dua la na ka au sa kila. E levu tale ga vei ira na marama sa ra soqosoqo marama, ira sa bau vuli yacova na form 5, form 6. Ko ra tiko qo ena soqosoqo marama, e. Koya vinaka gona kina ni ra sa rawa. Baleta ni na gauna mada ga ni yabaki taucoko sa oti qo, o ira na gone, ira na primary school, secondary school, ira vuli tu ga online, e. Au sega mada ni kila ra cakava tiko vakacava o ira na itubutubu me ra raica tiko ni ra vuli dina tiko na gone. Sega ni ka rawarawa, e. Me ra vulica na gone, me ra vuli online. Io, ira gona na marama gona qo sa cakava gona vei ira me ra vuli tale ga virtually. Me ra, ia keitou vagataka ga na Zoom. Sa totoka sara ga da raica, e? Soli tale ga na galala me ra vuli tale ga o ira na marama, ira tina ni gone, talei, e? Ira na youth, ira na gone tagane sara tale ga, ia, mo dola tale ga vei ira. Oi. Oi, sa totoka sara ga. Ia, mai vei iratou na le 56 qo, a tukuni beka vei ira me ra vala kerekere yani se ratou sa digitaki mai vei kemudou? Ia, ra kerekere yani, me ta tukuni vei ira, me vakau vei ira na ivola, me tukuni, ko e via mai vuli, me vakauta mai na yacana, me register mai, e? Ia, va sara ga, e caka ga vaya, o koya ga e via vuli, me qai volai na yacana. Ia qo, baleta ni sa ra sa ra kila, sa ra veitalanoataka ni sa caka tiko na vuli, qai vakarau buka sa oti, sa caka na orientation savusavu. Sa soro lai tiko yani, ra sega ni volai tu na yacadra. Ia sa na tukuni ga me ra sa vuli ga, ia me ra na sauma ga na ka me baleti ira vata na nodra data vaya, baleta e sega ni, keitou sega ni, cava, sega ni tiko ina budget koya va soli mai na 47,000, e? Right. Ni so kila ni na so era varogo tiko mai qo, era na rogoca tiko mai na kena sa na tekivutaki na vuli qo, totoka vakaoti. Dua mada nomu vosa vei ira, vei ira na marama era vakarogo tiko mai qo, mai vei iratou na le 56, tiko tale ga eso, ko era vinakata me ra vuli. Dua mada nomu vosa vei ira, Doctor Sere. Ia, au vakavinavinaka vei ira na marama, vei kemuni na marama ni Cakaudrove o ni sa vakaraitaka tiko mai ni o ni na via vuli na vuli ni caka bisinisi, ko sa vakarau tekivutaki qo ni na matai ni kalasi me na tekivu tiko na January qo, na ika-27. Baleta ni au sa vakavinavinaka mada ga ni ra bolea, dua na, ni ra bolea ina iwalewale ni vuli ko me ra na cakava qo, ka baleta sa qai vakadua. Dau levu na vuli dau caka era lako vata kece ga mai na dua na vanua, ia qo baleta na COVID restrictions, e sega ni vakatara me keimami soqoni lelevu, e. So, ia vinaka ni ra sa ciqoma gona, e ka gona mai vei au, ka mai o Lin, na ko na project coordinator. O ira sa marautaka o ira na marama na, ni sa vakavulici gona vei ira, o ira me ra na Zoom, ni na soli nodra data. Ia me da sa da na qai vakaraica ga, qai vaya keitou sa cakava sara tale ga, sa caka tu na evaluation, e. Na, ni se bera na vuli, caka dua na pre-assessment, me na qai caka tale ga na post-assessment, vata kei na in between times, e, me ra na tarogi tiko na cava ra leqa kina. Ia, koya keitou sa vakaukauwataki tiko ga ira na marama qo, vinaka me ra va email, ke rawa ni ra caka me ra va email, na daumaka sara. Baleta na pepa ni vuli, sa ra na dau vakau gona yani na email. E ke sega, ia sa na qai vakau ga vei ira na ivola ko me na notes, e. Me va na vakau vei ira, me sa na printaki ga mai na office, me na qai vakau vei ira. Ia sa dua na cakacaka levu. Koya e rawarawa gona kina kevaka wale ga ra sa va email ga, me rawa ni ra qai, rawa ni ra access taka mai kea na nodra notes, e. Baleta me na dau se bera na vuli, sa na macawa se bera na caka na vuli, sa vakau kece vei ira na notes. Me qai caka na vuli vaqo sa toka vei ira na nodra notes, e. Sa ra kila toka na cava na veivosakitaki, e? Ia, na cava na veivosakitaki. Sa me ra vuli gona siga va, sa oti ya sa na qai va na macawa me ra na caka practical classes tiko kina, e. Ia, ya tale ga na qai vakatara, na qai oti me ra veitalanoa, ra veivosaki tiko kina, e. Sa totoka sara ga. Ni da qai raica na gauna sa da donuya tiko qo, Doctor Sereana, e, na COVID-19. Ia da raica tale ga na kena vakayagataki na mona livaliva, e, me caka kina na veivoli. Dua mada na ivatavata qo na veivoli vakawa iTaukei. Sa levu sara ga na veivoli e Viti mada ga, vaka tale ga kina vei ira na veiwekani eratou na veiyasai vuravura. Ena nodra sa raica tiko mai na kila ka e tu vei ira na turaga, marama, cauravou, na goneyalewa mai Viti. Era sega ni ra yalolailai, era kaya, veitalia da donuya tiko na COVID qo, au na tovolea meu na cicivaka dua noqu bisinisi, e. Totoka dina na veivakauqeti vei kemudou na soqosoqo vakamarama e Cakaudrove. Ia, dua sara tale ga na, dua tale ga na goneyalewa gona sa na ka gona o koya me sa na vakavulici ira gona na marama na online selling, e? Ia. Sa vakaio, sa laurai gona o koya, sa vakaiotaka me na veivakavulici vei ira gona na marketing online, e? Na markettaka nodra ivoli online, nodra volivolitaki online. Ia, se me na caka vakacava ya gona, me sa na caka vata kece gona kina koya, o ratou na bank, ratou na veivakavulici na kena caka nodra ilavo na bank, e? Cakacaka levu. Ia, ena cava, me keitou na cakava mada, Baleta keitou na qai rawa ni raica na kena rawarawa se na kena dredre. Ia, baleta se bera ni dua bau se bau cakava vakadua na ka qo ka i Viti mada, e. Me rawa ni da vuli mai kina. Ia qo sa keitou sara ga, keitou sa vakavinavinaka tiko na vei ira na marama ra makutu tiko qo na me ra mai vuli. Baleta ni o ira ga qo era na qai rawa ni vavulici ira tale na vu ni marama, ira na luvedra, me rawa ni ra na rawa ilavo kina ni ra tiko ga mai nodra vanua, nodra dui koro. E rawa sara tale ga ni ra rawa ilavo kina ni ra cakacaka tale na nodra cakacaka ni liga, se na nodra volitaki na yaqona. Sa totoka sara ga, e. Taleitaka na ka wasea beka mai liu ya, Doctor Sereana, na nodratou strategic plan, kei na nomu vidavida mai, e, na ka mada na talitali, au sa qai taroga mai, vica ra vakavoivoi. Sa qai tukuni mai mo ni tea na voivoi na loma ni dua na yabaki qo, na wiliwili ni voivoi na o na rawata, kevaka mo tea tiko qo na veisiga se me loma, na loma ni dua na yabaki. Vakacava mada na nodra ciqoma na rai o ni laki wasea vei ira, Doctor Sereana? Io, io. Ia, baleta niu tiko, au tiko ga i Suva, e. Au dau oti ga au qiri gona vei ka na marama liuliu ni soqosoqo vamarama. O ka sa vakacava tiko na loma ni yabaki qo, via dredre dina sara ga na itosotoso, ira tale mada ga na tiko mai na koro. Ia ra sa kila tiko na ga ni vinakati ga me ra na tea na nodra voivoi. Me rawa ni oti, ni na qai oti beka e dua se rua na yabaki, sa rawa ni ra na musuka nodra voivoi me ra talibi mai kina. Me vaka ga au sa kaya, le vica wale ga na marama ko ra vakavoivoi tiko na koro sara mada ga o Saqani, e. Koya veivakaukauwataki gona kina baleta ni dua na ka gona, e, na, koya dua gona na tiki ni dua na vanua me ra rai kina strategic plan gona ya na economic, na nodra bula vakailavo, e. Dina sara. Economic viability, e, totoka. Io. Io. Sa dina. Kei vata tale ga na levu ni taukei era sa tu na veiyasai vuravura. Sa sega ni caka rawa, e. Na ota ni yaya caka tu qo, na o ira na tu mai Amerika, mai Igiladi, mai Europe, Australia, Niusiladi, e. Na ota e lako tiko yani vei ira na marama mai Viti. Sa ka talei ni tiko vaqo na soqosoqo vakamarama vaqo, me ra veivuke vei ira na marama era tiko mai na koro, e. Io, but e so na vica na marama au rogoca ni ra sa tekivu tiko, e, me ra sa cakava tiko ga, me ra vakauta tiko ga na vaya i valagi nodra craft, e. Io, dua na gone yalewa mada ga ni Somosomo, koya e cava e, e Didivara. Koya se ni rogo, e. Ia, koya rawa ni caka ga na sign language. Ia, koya sa caka masi tiko, sa vakau tiko gona i Somosomo. I vei, e, sa vakau tiko gona i Amerika. Ia, na nona sa kila, nona sa kila, ia, na nona sasaga ga o koya vakataki koya, ia, gona sa qai vinakati me rawa ni vulica gona. Me caka vaya na nona, me na kena vakau vaya na nona iyaya i valagi. Ia, vata kei ira sara tale ga na vo ni veimarama tale eso, ia, dua na gone yalewa keirau sota ni bosea. Au taroga, iko sa, o cava iko tale, koya gone yalewa ni Lau, ia vasu ena dua na koro ya i Voleka i Savusavu. Ka gona koya, au sa mai vulica na tali kuta. Au sa talia tiko gona na kuta. Ka dua na tuakana e tiko mai Australia, sa dau ka gona mai me vakuta yani vua. Na gauna sara mada ga qo sa cakava tiko gona o koya. Ia qo me tani tiko mai na tuakana mai Australia, e? Na sa tiko rawa na isema, e? Na isema i kea. Ia kevaka me na qai vinakata gona me na vakauta i valagi, i via i Amerika, kea sa na dua tale na, so tale na ka me na vakila o koya, e? Vakauta vacava, na cava soti na lawa ni ka me na cakava, vakataka na biosecurity, kena package taki, me cakava vinaka. Io, so, ya na veika me ra na vakavulici kina na marama qo. Dua na cakacaka levu, e. Kila keda, au sa kaya, keda na, sa da dau kila keda mada ga na iTaukei. E vaka e dredre tiko na caka bisinisi, e. Ia qo me qai o ira e dua sara ga na marama me ra sa na cakava ga vata kei ira. Io ira, baleta ni ra sa kila rawa tu na nodra dui craft. Na ka sa qai vola ga qo na kena maketetaki na nodra cakacaka ni liga gona ya. Sa totoka vakaoti. Keimami sa na solia tiko neimami vakanuinui vinaka vei keimami na vakarogo tiko yani nikua, vei keimami na tiko yani valagi, keimami na sarava tiko yani na vuli, kevaka na yaco so na gauna me keimami na veitokoni yani vei ira na marama mai Cakaudrove, au nuitaka ni daru na qai sema tiko na mona livaliva, kevaka e dua tale beka na gauna i dua na gauna mai muri, o na gadreva beka baleta ni balavu tiko na nomuni vuli e walu na vula, ke balebale me rauta beka na vula Epereli, ke ni vinakata mo ni gole tale mai me dua tale ni daru veitalanoa, me soli e dua na kena update beka ena vuku ni vuli, au na marau mo na lesu tale mai mo mai wasea na sasaga ni veitokoni vei ira na marama. O, vinaka. Io, vinaka vakalevu sara. Sa totoka, totoka vakaoti. Marautaka sara ga vakalevu, Doctor Serena, na daru mai veitalanoa nikua ena vuku ni se nomu vakaitavi tiko qo ena soqosoqo vakamarama e Cakaudrove. Dua tale na ka au vinakata mo wasea ena vuku ni soqosoqo vakamarama vei ira na marama e Viti se vei ira na tiko qo i valagi. Io, okay, dua na ka eratou cakava tiko na soqosoqo vakamarama i Cakaudrove na, e dau tiko dua na education fund. Me ra dau vukei kina ira na gone era tu na koro me ra lai vuli, e. Era dau rawa ni apply yani. E dau rawa, na gauna mada ga qo au kila ni o ratou rawa ga ni dau solia tiko e vitu na scholarship, e 500 na dola dua na scholarship, e. E rawa ga na ilavo ga ko ra soqona tiko na marama ena, ra dau soli na marama i ka ira me ra dau solia ya 300 na dola na veikoro yadudua, so 134 villages ya. E me ra solia e 300 na dola na dua na yabaki. Sa qai dau tiko tale ko na nodra levy e 4 na dola. Sa qai tiko tale na nodra, e dua tale na ka me ra dau solia me vaka e 500 na dola beka dua na tikina, e. Ia, koya mada ga na ilavo ni veikorokoro yadua, 300. O ratou gone valenivolavola liu, o ratou sa na qai lai biu, na gauna sa lai biu vata kina na ilavo, o ratou sa qai dau raica mai kea e vica na ilavo ratou rawa ni kaya na vica na yabaki, rua na yabaki au sa lai oka tiko kina vei ratou qo. O ratou ga na ratou dau solia ga na ratou dau tovolea me ratou solia e vitu na scholarship. Baleta ni o koya ga na ilavo e tiko vei ratou, e. Ko gona ke rawa gona ni kila me rawa ni levu na ilavo gona, au dau lai vakasamataka mada. Au a raica dua na data keimami mada ga na tiko i Viti qo ka. E vaka e 14,000, ira na marama me 16 years and above, e. Imagine me 14,000 e, me ra 5 na dola. Levu ni ilavo rawa ni soqoni kina, e. Dina sara ga. Se kevaka me qai ra qai ya 10 li na dola ni Viti, e. It's a lot of money. Na levu ni gone, na levu ni gone ko e rawa ni ra na vuli mai na ka me ra na vuli. Ra vuli na university, se ra vuli era ko ga na 500 ga na dola, e, me na university, me na USP mada ga. Dua mada ga na course, sa voleka ni 1000, dua na course me ra na, dua na course. Me ra qai va na course, se ai, sa kila ga ya sa via 4000 ga me na vinakati me tiko nomu taga, se taga ni nomu ta, e. Ia ko na 500 na dola, ira tale ga na gone era caka vocational tiko na veikoronivuli lalai. Era ni veivuke vei ira. Era ni ra kerea gona yani. Me ra kerekere vei iratou na soqosoqo vakamarama, e. Kevaka e levu na ilavo, e rawa li ni levu na ilavo, se rawa ni levu cake na gone me na soli vei ira, e. Dina sara. Ia vei ira era vinakata me ra cau yani ki na tobu ni vakamacalataka tiko qori, vei ira na marama ni Cakaudrove, se vei ira tale ga na vasu beka, se so tale beka ga vei keimami, keimami via veitokoni yani ena nomudou veiqaravi. E rawa ni ra veitaratara yani vakacava ena soqosoqo vakamarama? Io, e dua tiko na generic email ni soqosoqo vakamarama. SVTC, ya soqosoqo vakamarama iTaukei Cakaudrove, SVTC lowercase, 205@gmail.com. @gmail.com. Sa dina. Okay. SVTC 2005@gmail.com. gmail.com. Sa dina. Tiko dua na naba ni telefoni vei ira na tiko mada ga i Viti me ra via veitaratara yani? Io, au na qai rawa beka niu, au na raica mada vei iratou na soqosoqo vakamarama i Cakaudrove. Totoka, totoka sara ga. E, sa gole tiko yani qo na na kaci, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vei kemuni na marama ni Cakaudrove ni sema tiko vakadra i Cakaudrove, na o ni tu tale ga na veivanua ni cakacaka, so tale ga vei kemuni o ni sema tiko mai qo, ni tiko na veivanua ena veiyasai vuravura. Ena neirau mai veitalanoa tiko nikua kei Doctor Sereana Kubuabola, ena nona sa mai vakacegu tiko o koya ena nona cakacaka mai na University ni Ceva, sa laki solia tu o koya na nona gauna ena sogosogo vakamarama ni yasana vakaturaga Cakaudrove. Totoka vakaoti na nona mai wasei tiko nikua ena kena vakayacori tiko na vuli ka vakailavotaka na tabana ni na American Embassy, eratou solia mai kina e dua na ilavo levu ya, 45,000. 47, 47. Totoka vakaoti. Qai raici kina na vuli, kena volai, ni dua mada ga na kila e gadrevi me tiko e dua me vola na, as a grant writer, e? Me vola na proposal, sega ni ka rawarawa ya, e? Keitou vakalougatataka ga na ka na turaga Tovata qo se lai cakava tiko ya vei keitou, e motoko e vakawati yani e dua na koro ya i Wailevu, sa lai lisi tu ga i kea, koya sa qai dau sauma, e cava qo, e part time tu ga, e dau tolu beka ga na siga se rua na siga dau lako yani kina valenivolavola me lai cakava ya. Vinaka ni gauna vinaka, e turaga vinaka. Roko tu i Cakaudrove, sa mani oti ga, sa vakacegu mai kea, sa mani nanuma me veivuke tu ga vei iratou na soqosoqo vakamarama. Keimami kalougata ga o keimami ni bau dua tu na turaga vaya lai vukei keimami tu yani. Na ka ni soqosoqo vakamarama. Na naba ni talifoni beka ya, o ko na ka ni Cakaudrove SVT. Ia. 896-2012. 2012. 896-2012, e? Io. Okay. O, e totoka. O na qai tovolea mo na qai biuta cake na email qo vata kei na naba ni talevoni, e, vei ira era vinakata mera na via cau yani se mera veitaratara yani vei kemudou, na marama. Keimami vakanuinui vinaka tu yani ena vuli totoka sa tu qo e matada, walu na vula, na nodra vuli na marama, e talei dina ni da rogoca na nomudou italanoa mai Cakaudrove, me vaka o ni tukuna tiko ya, Doctor Sereana, e, kevaka ena toso vinaka na vuli qo vei ira na marama ni Cakaudrove, ena rawa ni dua na ivakaraitaki vinaka vei na vo tale 13 na yasana, se vakacava? Io, rawa sara ga ni vakayacori gona ya. Ni ratou na tiko ga o ira na veivakavulici ra tiko ga ni Suva qo, ra vuli taucoko ni ra vuli sara ga ena veikorokoro, ra veikorokoro ni sivia na 1000 na koro e Viti taucoko. Ra sa rawa ni ra vuli kele gona ya, rawa ni le dua, le rua ena dua na koro. Ia mada ga se le lai ga ena levu ga ni tamata e rawa ni ra na vuli, na kena vinaka na virtual ka li mai koya ga ya mo connect rawa ga na internet. Io, me rawa ni o vulica rawa gona kina na, me rawa ni o vuli gona mai na ka o vakavulici yani, e? Sa totoka sara ga. Dina ni tu na ibolebole, bolebole ni kena gadrevi me tiko na telefoni, bolebole me tiko beka dua na laptop. Ia qo, sa da rawa ni da vuli sara ga kina nikua, keda vakamatavuvale, sa rawa ni biu dua na ituvatuva vou ni yabaki vou ni 2022, ke rawa ni dua sara ga na laptop ni vuvale me na voli, e. Au kila e so qo e levu tu na nodra iteitei, vei ira beka ra vakaloga yaqona. Sa rawa ni cavu beka e 4 se 5 na vu ni yaqona, voli dua na laptop. Se vakacava, Doctor Sereana? Io, na ilavo e tu vei keda. Uasivi ira tu qo ena koro. Sa qai vola ga na nodra dau tovolea me ra wasea e dua na tiki ni lavo vaya. Me rawa ni ra vakasamataka qo na iyaragi ni vuli ka vaqo, e. Na bolebole levu na pandemic qo ni vavulica gona mai na mataqali rai vaya, e. Na kena vagataki na online classes, e. Io. Ia, ni rawa sara mada ga kevaka ga me sa dua ni levu na veikorokoro qo, vakabauta sa tu kina dua na screen levu ni sara TV. Right. Ni rawa sara mada ga ni ra lai vuli vata kece ga na gone ena dua na vanua, ena TV screen levu ya, na dua na village hall. Qori. Ke rawa ni ra connect-taka ga na, io, me ra connect-taki ga ina, ia, na internet, ia. Sa totoka sara ga. Sa, ia, sa. Io, sa tatadoladola. Ira la ga na tiko ga ina koro, ia vagona ya. Keimami sa bata ni ka sa ra yadrava sara ga mai na marama. Na kena vinakati gona me ra kila na vuli na Zoom. Baleta gona ni sa, na kena balebale ya, me ra na vinakata me ra na yadua nodra talifoni, me talifoni vinaka. Ia, ke sega ke rawa ni ra volia sara na laptop vinaka. Ia, ke sega sa tekivu na nodra talifoni. Rawa ni ra raica tiko kina na o ratou na turaga marama, ko ratou na veivakavulici koya ni Suva. A dua na tamani toso levu ya, e? Sa na sega ni ra lomaleqataka na marama na vodo waqa me ra gole mai, me ra gole mai Suva, e? Sa ra toka ga mai nodra vale, se nodra koro, toka ga mai Savusavu, se Somosomo, sa ra sema mai. Io. Sa ra, ni sa koya ga, ni qai vaka era sa kila ni o ira taucoko sara ga na lewe 56 ya, na dua, era na vulica vata kece tiko na ka, na dua na gauna ni vosa tiko ga yani o ratou na facilitator i ke, se o Saimone, se o Kalara, se o Dilua, ko iratou kece era na vosa tiko ga ni Suva. Isa. Taleitaki na rogo talanoa nikua ni sega ni gole mai na yalo me da suka i muri, e? Toso ga na toso, e? Sa solia tu mai o Amerika na ilavo levu qo mo dou vuli kina, dua na ka ni me marautaka. Dina ni lako tiko mai na draki ca, levu na dredre da sotava toka qo, ia ke sa toka nomu telefoni, sa rawa ni o sema mai na mona livaliva, sa totoka, sa rawa ni o dabe toka ga mai na nomu loma ni vale, se na nomuni varada ni vale, sa rawa ni vuli mai kina. Sa dua na tamani veivuke levu, Doctor Sereara. Io, dua sara ga na veivuke levu, keimami sa vakavinavinakadinataka sara ga na solisoli vinaka ya ratou solia mai na matanitu Amerika, ni ratou vadonuya. Na ratou solia ga na mai na ilavo ya me baleta ga na nodra na vuli na marama. Sa talei dina. Vakavinavinakataka tale ga vei kemuni, Doctor Sereana, dina ni o ni sa taura mai na nomuni cegu mai na University ni Ceva, ia, o qai solia tu na nomu gauna mo laki veivuke na soqosoqo vakamarama. O kila qo dua na ivakaraitaki vinaka vei ira na vakarorogo tiko mai nikua, so beka vei kemuni na turaga marama ni sa na vakarau cegu beka na vica na yabaki sa tu qo i liu. Dua na ivakaraitaki, vakaraitaka vei keda Doctor Sereana, ni cegu mai na nona cakacaka, ia sa qai solia na nona gauna kei na nona kila ka me laki vakarawarawataka eso na ka vei ira na tu mai vanua, e. Dua mada ga ya ni da cavuti tu mai na vosa na strategic plan, e. Sa ra na rai toka mai so na marama. Isa, na cava beka na strategic plan, e? O keda tu mada ga na se bau toka na tu mata ni veni. E qai cavuti mada ga na strategic plan, vaka e viavia leqa vakalailai na cava na kena ivakavakadewa vakaviti, e? Se cava mada na ibalebale ni vosa qo. Ia ni o ni sa qai lai tu na kedra maliwa, era na marau mada ga ni o vakarawarawataka vei ira. Se vakacava? Io. Dina sara ga na kena tuvai tale ni da lai tukuna wale gona ga vaya. Ni da lai vakamacalataka sara gona na kena cava qori, na kena vei ira yadua, kena na yacovi ira yani na ibalebale ni strategic plan, na cava sara ga me ra cakava. Baleta ni sa, cava, ni sa tu ga i kea na outcome, e, sa vola mai o ratou mai cake na outcome, e. Me rawa ni ra na tu vavinaka na marama, me sa bula nodra ilavo, ka kece vaya, e. Ia na tekivu ga, kevaka gona ga ra sa via tali ibe, na vinakati mada gona ga na iyaya na ka me ra talia kina na ibe. Sega ni tu tu ga ra sa tu na voivoi, sega. Kevaka era sa via tei, me ra sa via susuika, e cakava cava ya. Ia, baleta na nodra, baleta ni ra na rawa ilavo kina, e. Ia, kalougata i Viti, sa tu kece tu na veivuke ni ka vaya, vata kei na susuika, na tei, na dalo, au sega mada niu se raica me dua na marama me, baleta e dua na ka au sa rogoca ni vinakati me ratou veivavulici tu kina e dua na NGO qo i Suva, na kena vafalawataki na uto, e, na uto. Me rawa ni, ia mada se bera ni rogoca dua na ka na post harvest processes, e. Na vata kaya na vaka na kakana dina me caka me falawa. Ia, ni da sa raica, da lako yani na so na veivanua ni Esia qo, na dalo mada ga sa vafalawa, sa caka tu me keda lai kana cake, na taro cake. Koya caka tu na falawa ni dalo, e. Ia, na levu ni dalo tu i Viti qo na gauna qo, dua na ka nodra guvaka, sa dua na ka na kalougata ni tamata ra tu qo kai Viti me ra qai vaqele ra teitei na levu ni dalo sa tu qo. Sa qai vo wale ga me so na iwalewale vaya, me ra na caka gona kina, me ke rawa ni ra vafalawataki na dalo. Ia ko rogoca gona ya na uto, me vafalawa na uto. Me rawa ni ra na volitaki tale ga vaya, e. Ia, da tani tale ya sa ka, baleta na vinakati me ra vavulici mada na processes, e, vata ka ga na virgin oil, e. Kena caka na virgin oil. Vinakati tale mada dua na kena process ya me rawa ni ra extract-taki mai kina na virgin oil, e. Ia, sa qai tu ga na honey. Na honey na ka rawarawa. Ia na vinakata wale ga na iwalewale ni kena nomu susu goni tiko me baleta na honey. Totoka sara ga. Isa. Oya, ia. Na vuli qo e sega ni o qai lai vavulici tale vei iko na ka vaya. Qo sa vulici wale ga mo sa kauta ga mai na ka ko sa kila rawa tiko. Mo rawa ga ni o na volitaka i valagi. Se volitaka i valagi, mo volitaka mo rawa ni rawa ilavo kina, e. Qo tukuna toka mai qo Merseni Balelevuka, malo bula Merseni, ka toka mai o koya value add, e? Io. Ka ko dua na ka ya meda vulica o keda na iTaukei, e? Sa tu vei keda na the raw materials, e? Na resources sa tu, e sa qai vo ya meda qai cakava so na ka value add, totoka dina, right? Levu na ka da vulica nikua, lei sa da matalau dina. Vinaka, vinaka vakalevu noqu marama na solia tu na nomuni gauna, mo ni mai veiwasei tu vei keimami nikua, kila ni o ni marama osooso ia talei. Ni o ni gole mai nikua, matataka tiko mai na nomuni vanua mai Saqani, vaka tale ga kina na vanua ni sa laki tauri kina, na vanua vakaturaga mai Somosomo. Vakavinavinaka tale tiko ga qo vei Disala, ena nona sema tiko mai Okaladi, vinaka vakalevu na sema ni veiwekani, ena siga vinaka nikua meda mai veitalanoa. Ia, se bera ga ni mai cava na daru veitalanoa. Soli tu ga na galala mo vakabula mada vei ira beka na wekamuni o ni ra sema tiko mai nikua, na tiko tale beka ga na nomuni sema vakaveiwekani kei na vakavinavinaka ena liga ni veisusu ena nomuni tubu cake mai, me yacova na nomuni sa lai rawata nomuni vuli kei na nomuni cakacaka, Doctor Sereana. Io. Vinaka vakalevu, Doctor Tarisi. Io, au taura tale na gauna oqo meu vakavinavinaka sara vakalevu ena veituqeni kei na veitokoni dau vakayacori vei au ena veivanua kece sara au qaravi itavi voli kina. Vei iratou mai na noqu loma ni koro vakaturaga mai Saqani, au vakavinavinaka vakalevu na ni ratou dau ciqoma na noqu dau via vakatulewa yani na ka baleta na neitou koro, sega ni ratou wale ga na marama, vei ratou sara tale mada ga na turaga. Ia na ka e vinaka ga na kina vei, na ka e vinaka kina noqu dau vei ratou na turaga. Na vei, vakataka sara ko na ka au tukuna qo ni cakava voli o bulu mai na nodratou na baleta soqosoqo vakamarama. E tale ga au cakava voli vei iratou na neitou koro na kena vinakati, kevaka e vinakati na ilavo, na kena tara na bani ua vaya, meu vukei iratou na kena volai na proposals vaya. Au vakavinavinaka ga na kena vei iratou na mai na noqu ikoro mai na yavusa Saqani na kena dau ciqomi tu na veiitavi au qaqa yani se au taroga yani. Vei iratou sara tale ga mai na noqu koronivasusu mai na Korosule, dina dau sega soti ni levu na noqu veitaratara vei iratou. Ia au kila ga na veika kece ga au na dau vinakata kevaka au na qiri yani vei iratou, vei iratou na tavalequ gona mai na koro, vei iratou na tavalequ ra tiko qo i Viti, i Suva qo, kau sa vakavinavinaka. Na veiwekani e tiko sa mai tu qo i Suva. Na baleta ni keimami sa mai vakoro tu i Suva sa yawa o Saqani, e. Sa voleka sa veiwekani tu ga kei ira na tu qo kai Suva. Vakavinavinaka sara tale ga na veivanua, veidisala mai Niusiladi, nona veivosakitaka mai na cava, na veivosaki qoka me baleta na veitalanoa vata kei iko na bogi nikua, au sa vakavinavinaka vua. Vei iko sara tale mada ga, au vakavinavinaka sara tale mada ga na itavi o qarava tiko. Na kena veikilaitaki na veika ra kila tu na veimarama turaga iTaukei na veivanua ra sa dui tu kina, e. Na ka bibi e, baleta levu na gauna o keda da cakacaka lo tu ga na veivanua ra tu kina, e, au mada ga, vata sara ga ni sa tukuna mo disala, au sa qai kaya, na ka au sa tiko voli tukuna kina na ka au cakava tiko. Ia ena dua na vanua ni da qai raica gona ka sega, vinaka meda kila kece, baleta da oti da so na marama, so na turaga ra vakarorogo tiko mai. Da kaya, o, sa toso tiko na veiqaravi mai na yasana o Cakaudrove. De rairai qo na ka tale ga da rawa ni cakava na noda yasana. Ia, ka dina taucoko. Eda rawa ni sara tale ga ni cakava. Ia, mai, ra vakarorogo tiko na noda, ena veiyasai vuravura eso ke o ni sema tiko mai. Me qai nomuni tiko na kalougata ni yabaki qo ka sa tekivu tiko. Meda na yacova yani na veisiga nanamaki eso ena loma ni yabaki ena marau kei na yalo vakacici. Vinaka. O, muduo, muduo, muduo. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara, Doctor Sereana Kubuabola, ena nomu mai vakaitavi keimami nikua. Lelevu sara vakavinavinaka tiko mai ena nodra vulica e levu na ka ena veika au mai wasea tiko vei keimami nikua. Dua sara mada ga ya na ka au vulica mada ga au vakataki au na noqu raica na nomu sa cegu mai, o sa qai solia na nomu yalo ni veivuke. Vakauasivi iratou na soqosoqo vakamarama ena yasana vakaturaga o Cakaudrove. Au kila ni dua na ka neimami dau sarava tiko yani vavalagi, na levu ni itavi lelevu lalai era cakava tiko na soqosoqo vakamarama mai Cakaudrove. Dua dina na vuli levu vei keimami na vo ni 13 na yasana e Viti, kevaka sa rawa vei Cakaudrove, e rawa tale ga vei keimami, me keimami rawata tale ga na veika keimami tuvana tu, e. Dua dina na ivakaraitaki vinaka vei ira na marama mai Cakaudrove, na vanua ni vakarorogo tiko mai kina nikua, vei kemuni na le 56, o ni na vakarau vuli ena January na ika-27, keimami sa vakanuinui vinaka tu yani ni na katoa na nomuni vuli, kau na qai tovolea na vula beka o Epereli, me na qai sureti Doctor Serean me na lesu tale mai me keirau mai veitalanoa, me na qai mai wasei tiko beka yani na cava sa rawa, na so beka na bolebole beka e sotavi tiko, kei na gaunisala cava beka e vakayacori me ulabaleti kina na bolebole ya. Vinaka vakalevu sara Doctor Serean, keitou sa vakamamata sara tu yani vei kemudou mai Suva. Yes. Kalougata tiko na veiqaravi, daru na qai sota tale ena dua na gauna. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara. Ke lai moce tale ga, vinaka. Vinaka, isa, ni moce, ni moce mada. Vinaka, vinaka vakalevu sara, isa. Da vakavinavinaka sara tiko ya vei Doctor Sereana Kubuabola ena nona sema tiko mai Suva ena yakavi vinaka nikua, me wasea tiko o koya na nona tubu cake mai, na gone se gone yalewa lailai kina, nanuma tiko o koya na nona susu mai Urata, mai Wailevu East, mai talanoataka tiko o koya na nona tubu cake mai, na ca buka, na laki tobo ura kei na qoli duna, siwa duna tale ga. Eda marautaka na veitalanoa nikua, nona vuli mai Cakobau, nona laki vuli ena University ni Ceva kei na nona vuli torocake. E ka talei ni solia o koya na nona gauna kei na nona kila ka me yaga ena noda vanua mai Viti. Au sa vakamoce sara tiko yani vei kemuni qo mai Hawaii, au nuitaka ni o ni na qai sema tale mai na siga ni mataka, eda na gade tiko ena yanuyanu o Yacata. Mai Saqani, eda na takoso yani tai ki na yanuyanu o Yacata, ena sema tiko na 6 na kaloko na siga ni mataka, na turaga o Sailelea, ena sema tiko o koya mai Wellington, mai Niusiladi. Marautaki vakalevu ni ra sema tiko mai na veiwekani ena veivanua mai Cakaudrove ena noda mai veitalanoa. Au sa vakamoce tiko yani, ni moce, ni moce mada. Moce. Moce, moce mada.